na mixeweta eka sonto ya 28 June 2020. Ni mixeweta hi vito ra Hosi ni Mukutsuri wa hina Yesu Kreste. Kurhula a ku ve na n'wina. Amen. A hi sunguleni. Ku pfuniwa ka hina ni ku tshemba ka hina swi huma eka Xikwembu-Tatana ni le ka Yesu Kreste Mukutsuri wa hina, le ka Moya lowo kwetsima Muchaveleri wa hina. Amen. A hi yingiseni rito ra Xikwembu. Hi hlaya rito aka Evangeli hi laha hi nga tsariwa hi Matewu ku avanisa ka 8 verses 5 to 13. Kute loko a nghena eKapernaum, ndhuna ya 100 ra masocha yi ta ka yena, yi n'wi khongela yi ku, Hosi, nanda wa mina u lo lakahla endlwini, u ome swirho, wa vaviseka ngopfu. Yesu a ku ka yena, ndi ta ya ndi ya n'wi hanyisa. Ndhuna ya 100 yi hlamula yi ku, Hosi, a swi ndzi fanelanga leswaku wena u ta nghena endlwini ya mina, kambe vula rito rin'we ntsena kutani nanda wa mina u ta hanya. Hikuva mina ndi munhu la fumiwaka hi van'wana, ndi ni masocha ehansi ka mina. Loko ndi ku eka rin'wana ra wona, famba, ra famba, ni ka un'wana, tana, rata, ni le ka nanda wa mina, endla leswo karhi, wa swi endla. Loko Yesu a swi twile, a hlamala, kutani a byela lava n'wi landzaka a ku, ndi tiyisile ndi ri ka n'wina, exikarhi ka va-Israyele a ndzi kumanga munhu ni un'we la nga ni ku pfumela loko tano. Na mi byela ndi ri, lavo tala va ta huma evuxeni ni le vupela-dyambu, kutani va ta tshama eswakudyeni emfumweni wa matilo, kun'we na va Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kambe lava mfumo a wu ri wa vona, va ta cukumetiwa ehandle emunyameni, laha ku nga ta va na mikosi na ku getsela ka meno. Kutani Yesu a ku ka ndhuna ya 100, tlhelela ekaya, a ku endleke hi laha u pfumelaka ha kona. Kutani nanda wa ndhuna a hanyisiwa hi nkarhi walowo. Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rito ra yona, hi ri twisisa, hi hanya hi rona hi masiku hinkwawo. Amen. Laha aka passage leyi hi vona ntirho wo hlamarisa lowu Yesu a wu endlaka. Yesu u tirha across barriers, a nga na xihlawuhlawu, u famba aka vanhu hinkwavo, hambiloko ku ri ku a swi languteriwa leswaku a tirha exikarhi ka va ka vona ntsena. Hi twa timhaka leti humelelaka le Kapernaum, laha i doroba leri nga fuma swinene, i doroba leri nga en'walungwini wa lwandle ra Galileya. Ku na mphesa-mphesa, tindlela to tala ti hundza hi kona ku ya ka tindhawu to hambana. I ndhawu leyi ku nga na masocha ya tshamaka ya kha ya famba-famba ya mfumo wa Varhoma. A hi hlamali ku twa ku humelela ka ndhuna ya 100 ra masocha yi ya aku kombeleni aka Yesu. Loko ndhuna leyi yi twa mintirho leyo hlamarisa, yi kokekile hi vukhongeri bya Vayuda
yi amukerile vukhongeri lebyi, yi tirhile swo hlamarisa, yi vile na influence yo karhi hi ku landza matimu. Van'wani va vula ku yi pfumetile ku aka sinagoga endhawini yaleyo, hikwalaho yi tirhisa varhangeri va xiyuda ku ya aku kombeleni, va kombela leswo saseka, va n'wi seketela ku ya ka Yesu. Loko a fika a kombela xikombelo xa yena aka Yesu, Yesu wa tinyiketa u ri ni ya horisa kumbe ku hanyisa nandza wa wena. Loko hi languta leswi humelelaka kwala ka chapter 8 na chapter 9, hi vona mintirho yo hambanahambana leyi Yesu a yi tirhaka ya ku komba ku hlula aka mavabyi, ku lawula swa ntumbuluko, ku hlula madimona, ku horisa na leswi a swi nga languteriwi ku swi nga horisiwa, ku fana na ku pfuxa xilema xi kota kusuka xi famba. Mintirho ya Yesu yi hlamarisa swinene aka vanhu hinkwavo lava pfumelaka. Sweswi ndhuna ya dzana yi kombela ku pfuniwa. Hi languta swilo swo saseka aka ndhuna leyi. Xo sungula, ndhuna leyi i Murhoma. A ku nga ri na vuxaka byinene xikarhi ka Varhoma na Vayuda. Vayuda a va venga Varhoma hikuva va va xanisa, a va va khomi kahle. Lero munhu a nga ta langutela ku vulavurisana hi nkarhi lowu. Kambe ndhuna ya dzana ra masocha yi na ku pfumela leswaku Yesu u ta yi pfuna. Hi vona Yesu a amukela, a pfuna aka ndhuna ya dzana ra masocha. Loko Yesu a ya ku pfuneni, a nga languti ku i wa rixaka leri hi xanisaka. A nga languti leswaku munhu loyi u ni karhetela yini, a nga rhangisi timhaka leti hina a hi ta ti rhangisa. Ndhuna ya dzana ra masocha yi kombela xikombelo, yi pfuniwa. Hi vona swo hlamarisa sometimes loko hi hlaya a Bibeleni. Ku na vanhu lava va pfuniwaka aka swikombelo swa vona. Enkarhini wa Eliya ku ve na tinoni to tala, kambe ku pfuniwa noni ya le Sarepta wa Sidoni. Ku ve na vanhlokonho vo hambanahambana, kambe ku pfuniwa hi nkarhi wa Elisha Naman wa le Siriya. Swikombelo swa hina loko hi ri na swirhalanganya, Xikwembu xa hi pfuna, xa hi katekisa, xa hi hlamula, xi hi endlela leswinene. But sometimes swa endleka leswaku hi dyondzisiwa swin'wanyana hi ti-situations. Ku fana na muapostola Paul, u khongerile kanharhu a navela leswaku riphandzu ri susiwa amirini wa yena, kambe a hlamuriwa, my grace is sufficient for you. Tintswalo ta mina ti ku ringene. A fane ku hanya aka situation yaleyo, kambe Xikwembu xi kha xi n'wi rhandza hambiloko a hlupheka. Na Yesu u xanisiwile, Xikwembu xi kha xi n'wi rhandza. Aka a hi fela exihambanweni, Xikwembu xi kha xi n'wi rhandza. Ku va na ti-situations leti tikaka a swi vuli leswaku Xikwembu a xa ha hi rhandzi. Xo hetelela a hi languteni leswi swi vuriwaka
hi ndhuna ya 100 ra masocha. Xo sungula u na ripfumelo ra unique. Ripfumelo ra yena ra hlamarisa. Yesu wa n'wi hlamala. Loko a ta ku kombeleni, Yesu u ri ni ya horisa nandza wa wena. Kambe ndhuna ya 100 ra masocha yi ri a swi ni fanelanga leswaku u nga ya amutini wa mina, wo vula rito ntsena nandza wa mina u ta hanya. Hikwalaho ka yini ripfumelo ra yena ri themenderiwa. Loko hi xiyaxiya vanhu lavo tala va lava proof ya leswaku xana ni ta kuma nhlamulo leyinene, xana swi ta endleka ke. Ndhuna ya 100 a yi khweseni nchumu, yi kombela aka Yesu yi ri cocksure ku u ta yi pfuna. Hikwalaho ripfumelo ra yena ri themenderiwa swinene. Xa vumbirhi hi vona rirhandzu leri nga kona aka ndhuna ya 100 ra masocha. Loko a kombelela nandza wa yena, rito ra nandza hi Xigriki ri nga vula swilo swimbirhi, 1 servant, 2 a slave, i rito ra doulos rero. Loko a ri hlonga, munhu yaloye u hava timfanelo, a nga abuse-iwa, a xanisiwa, a endliwa hinkwaswo, ku hava la nga ta mangala kona. Kambe hi vona loyi a rhandziwa hi n'winyi wa yena, a tweriwa vusiwana, a endleriwa leswo saseka. Ndhuna leyi yi teka switepe hinkwaswo ku nandza a pfuneka, hlonga ra yena ri pfuneka. Hi vona leswaku Xikwembu matirhelo ya xona ya hlamarisa, na leswi Yesu a swi endlisaka xiswona. U teka vanhu lava va vuriwaka ti-outcasts, a va pfuna, a va seketela. Hambi loko hi languta lowa nhlokono, loko a horisiwa, a ri an outcast, a ri na ti-barriers leti a ti n'wi sivela ku a ya ku khongeleni etempeleni. Kambe se loko Yesu a n'wi horisile aka nhlokono, se a pfumeleriwa ku ya gandela once more. Xin'wana hi xi vonaka hi ndhuna leyi ya titsongahata, u ri a swi fanelanga leswaku u nga nghena amutini wa mina, wo vula rito rin'we ntsena kutani nandza wa mina u ta hanya. Munhu loyi a ri a high ranking official, hi ku i ndhuna ya 100 ra masocha, a nga tekangi position ya yena a yisa henhla ka Yesu, kambe u kurisa Yesu. A hi tsundzukeni Yohana u ri Yesu a hi akula mina ni ya ni tsongahala. Nandza loyiwani i kahle, ku nga ndhuna ya 100 ra masocha, wa titsongahata amahlweni ka Yesu. A ku heteleleni ripfumelo leri a nga na rona ri endla leswaku Yesu a themendela. Swi vula ku background ya yena a yi nga ri leyi a yi ta endla leswaku a themenderiwa, hikuva a ri munhu wa le handle, muhedeni. Vayuda va nga kulela enawini wa Xikwembu, va fanela ku endla leswinene, a va swi endli swo fana na leswiwani. Hikwalaho ndhuna ya 100 ra masocha ya themenderiwa aka ripfumelo. Hi nge swi koti ku tsakisa Xikwembu handle ka ripfumelo. Sweswi ka COVID-19 a hi pfumeleni leswaku Xikwembu xi ta hi pfuna, xi ta hi katekisa, xi ta hi endlela leswinene. A hi khongeleni. Xikwembu xa tintswalo ni rirhandzu, Tatana ni N'wana ni Moya lowo kwetsima, hi twele vusiwana ka nkarhi lowu hi tsemakanyaka ka wona. Hi vona ku themenderiwa ka ripfumelo ra ndhuna ya 100 ra masocha, loyi a nga vutisangiki leswi na leswiya, kambe a tshembeke leswaku Yesu u ta n'wi pfuna. Na hina hi pfuni, hi amukela leswaku loko hi huwelela eka wena
tanihi vana va wena u ta hi pfuna. Hi kombelela vaongori na vadokodela va pfuneka va nga khomiwi hi COVID-19 loko va ri ku pfuneni ka vanhu hinkwavo lava yaka ka vona. Tatana pfuna ti-researchers ti hatla ti kuma vaccine leyi nga ta tsetselela tiko yi hi ponisa ka COVID-19. Hinkwerhu hi pfune hi endla leswi lavekaka eka hina, wena u endla leswi swi lavekaka eka wena. Masiku hinkwawo hi navela leswo saseka. Pfuna vana va xikolo lava nga ta tlhelela eku dyondzeni leswaku va nga khomiwi hi COVID-19. Pfuna lava khomiweke leswaku va hola. Hinkwavo lava vabyaka mavabyi yo hambanahambana va horisi, lava rilaka u va chavelela. Hi komberile Xikwembu xa hina, hi navela leswaku kunene ku kateka ni tintswalo swi tshama na hina. Hi swi kombela hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste Mukutsuri. Amen. Amukelani mikateko. Hosi Xikwembu a xi mi vangamisele mombo wa xona. Hosi Xikwembu a xi mi nyike kurhula, xi mi nyika ku tsaka amoyeni ni le mirini. Tintswalo ta hosi ya hina Yesu Kreste, rirhandzu ra Xikwembu tata wa hina, ni ku hlangana ka moya lowo kwetsima a swi tshame na n'wina hinkwenu namuntlha ni hi laha ku nga heriki. Amen. Best wishes and God bless all of you.